En un reino lejano, vivía la princesa Isabela, una joven de cabello castaño largo y rizado, ojos verdes como esmeraldas y un vestido rosado adornado con flores doradas. Su tesoro más preciado era una esfera de oro brillante que siempre llevaba al estanque del bosque. Un día, mientras jugaba cerca del agua, en un descuido la esfera cayó a las profundidades. Isabela lloró desconsolada, sin imaginar que su vida estaba a punto de cambiar para siempre. De entre los nenúfares emergió una pequeña rana verde con ojos redondos y brillantes, una corona diminuta sobre su cabeza y una sonrisa amable. ¿Por qué lloras, princesa?, dijo con voz suave. Isabela, sorprendida, le contó sobre su esfera perdida. La rana hizo una promesa: la recuperaré si aceptas ser mi amiga, comeremos juntos y hasta viviré en tu castillo. Sin pensarlo, Isabela asintió. Sí, lo que quieras. La rana saltó al agua y regresó con la esfera entre sus patas. La princesa, emocionada, tomó el objeto y corrió hacia el castillo olvidando su promesa. La rana, con los hombros caídos, murmuró: las palabras tienen poder, Isabela. Esa noche, mientras Isabela cenaba con su padre, el rey, un toc, toc, resonó en la puerta. Era la rana, goteando agua en la entrada. Olvidaste tu trato, princesa, dijo. El rey, con ceño firme, recordó a su hija: una princesa cumple lo que promete. Isabela, de mal humor, compartió su plato de sopa con la rana, quien sorbió ruidosamente. Luego, el anfibio saltó al plato y dijo: ahora quiero dormir en tu almohada. La princesa lo miró con horror, pero su padre insistió: la amistad comienza con respeto. En su habitación, Isabela arrojó a la rana contra la pared. ¡Basta!, gritó. Pero en lugar de un gauch, escuchó un puff mágico. De un destello de luz surgió un joven, de cabello negro, ojos verdes y ropajes elegantes. Era el príncipe Alejandro, hechizado por una bruja. Alejandro se presentó. Gracias por romper mi maldición, Isabela. Solo el gesto de alguien que aceptara mi verdadero yo podía liberarme. La princesa, avergonzada por su comportamiento, bajó la mirada. Su padre sonrió. ¿Ves, hija? La bondad siempre trae recompensas. En el gran salón, Alejandro e Isabela bailaron un vals. Su vestido rosado y el traje del príncipe giraban al ritmo de la música. Los sirvientes susurraban: al fin la princesa encontró un amigo verdadero. A la mañana siguiente, Alejandro debía regresar a su reino. Prometo visitarte, dijo montando su caballo blanco. Isabela, ahora con una diadema de perlas que él le regaló, agitó su mano: y yo guardaré tu corona de rana como recuerdo. Meses después, Isabela junto con el príncipe convertido en rana organizó una fiesta en el jardín. Invitó a niños de todo el reino y les contó su historia. No juzguen por las apariencias. Detrás de una piel verde puede haber un príncipe. Todos rieron, mientras el príncipe croaba feliz. Tiempo después, en su 17º cumpleaños, Alejandro regresó con un anillo de plata. Isabela, ¿aceptarías ser mi princesa? Ella, con lágrimas en los ojos, respondió: solo si prometes no volverte a convertir tan seguido en rana. Se casaron bajo un arco iris. Hasta la mesa del banquete tenía un pastel con figuras, una princesa y una rana tomadas de la mano. En su castillo compartido, Isabela y Alejandro adoptaron a todas las ranas del estanque. Y cuando sus hijos preguntaban: ¿de verdad papá fue una rana?, él guiñaba un ojo y croaba: solo hasta que mamá me lanzó contra la pared. Y colorín colorado, este cuento divertido se ha acabado.